Dwi wedi cael 4A yn un y Cymraeg, Saesneg, cerdd a drama. A be di cynllunio chdi at flwyddyn nesaf? Blwyddyn allan, blwyddyn nesaf, ac symud trafeilio falle. O, iawn. A wedyn, blwyddyn wedyn gobeithio mynd i coleg i wneud cerdd. Dwi'n A, cemeg, hanes, maths a bioleg. A blwyddyn nesaf dwi'n mynd i Manceinion neu Meddygaeth. Sut ydych chi'n teimlo bore yma? Hapus. Hapus e? Canlyniadau chdi heddiw? Dwi'n cael A yn Cymraeg, cemeg a cerddoriaeth. A pe di cynllunio chdi at flwyddyn nesaf? Dwi'n dweud Cymraeg a cerddoriaeth yn Mangor. A sut ti'n teimlo bore yma? Hapus a surprised. Fel yn wahanol i'r myfyrwyr, dwi'n siŵr sydd yn teimlo reit nerfus bob un edrych reit sigledig yn dod i fewn. Lle i ddweud bod ni'n reit hapus yma yn Ysgol Syr Hugh ar y canlyniadau heddiw. Mae'n dangos bod yna waith caled wedi digwydd dros y blynyddoedd diwetha o ran y staff, ond yn arbennig ar gyfer myfyrwyr. Rhai nhw wedi cyrraedd at raddau uchel iawn. A dwi'n meddwl ar y cyfan hefyd bod bron pob myfyriwr wedi cael yn union be maen nhw eisiau i symud ymlaen i addysg uwch neu addysg bellach.